Gramor mazé am pablik ókkol asé híin zasé 702 zon foijjonto zasé mori giyói de hénan riport mutabek zana giyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shakir. Ibá RG channel Rohingyar hóbor. RG channelor torfóttu onoráre istekbal gorá zar. Aijja cukkurbar, 26 tarik, 6 mac, 2026. Aijjar hóbor loiyóre onorár fúañti así. Aijjar hóbor óilde, goto bicíbbar din ar buidbar din raitor dormiyanor mazé Venezuelar mazé bicí sokto uggúa powerful busal giyé. Hé busal híba giyé de, ziyán niki Venezuelar capital rajdán Caracas asé, Caracasor mazé asé busal híba giyé. Ar busal híba zonor zoriya becá bicí héndilla maincór building ókkol, ar becá bicí maincór zan hárai di hán bade, aró becá bicí manúic ókkol asé luksán ói giyé, yáni tuai no far, ar becá bicí manúic ókkol zohómi. Hé busal híba giyé de, ziyán niki Venezuelar rajdán capital asé, capitalor zasé foccím side ot asé 160, 800 kilomitar foijjonto busal híba baiye, yáni 104 mail foijjonto busal híba baiye. The United States Geological Survey-or riport mutabek, yáni USGS-or riport mutabek, e busal híba baiye de, endilla foila moto baiye de 7.2 magnitude loiyóre busal híba baiye, ar dutiyo baror mazé 1 minit fore zaiyóre 7.5 magnitude loiyóre busal híba baiye. Endilla Venezuelar history-r mazé endilla zobordos powerful earthquake ibá 19 October lóti e foijjonto asé honóttor no. Yar age uggúa óil, zibá niki 19 Octoberor 29 tarikka 7.8 magnitude loiyóre busal híba bail. Hé ya 120 bosóror dormiyanor mazé endilla powerful busal ibá no. Ar Venezuelar busal ibá óiye de hér bútore endilla 235 zon foijjonto manúic zasé mori giyói goi. Ar 4200 manúic foijjonto zasé injury faiye. Ar 11,000 foijjonto manúicoré aijjó foijjonto tuai no fa. Ar becá bicí pablik ókkolor héndilla building ókkol héndilla destroy ói giyé de hán bade yó héndilla hon hon dece modot goré hén goillé, zibá niki United Nation asé, United Nationor torfóttu asé Venezuelar mazé toratori toratori modot goríbo buli hoiyóre héndilla United Nationor torfóttu announcement sáte hoiyé. Aró zibá niki United Nationor Tom Fletcher asé, híbar torfóttu hoiyé de, añára asé fully ready ói giyói, ziín niki Venezuelar pablik ókkol asé, íinoré asé lage de héndilla modot ókkol gorí zaibálla. Aró asé híbar torfóttu hoiyé de, ziín niki héndilla muúntu aiyér de din ókkol asé, híinor mazé ziín niki héndilla Venezuelar pablik ókkol ar government asé, híinoré asé lage de héndilla modot ókkol gorí zaibo buli asé Tom Fletcheror torfóttu asé announcement sáte hoiyé. Aró asé zibá niki héndilla Venezuelar mazé busal giyé, busal híbar fúañti fúañti héndilla goto hailla Japanor uttor saidottú asé, ziyán niki uttoror Japan asé, híyanor mazé asé uggúa powerful busal giyé. Hé busal híba asé héndilla 6.9 magnitude loiyóre giyé, kintu zasé héndilla Venezuela híba do ar Japan híba loi compare gorí sailé Venezuela híba bicí strong óiyoré giyé, Japan híba zasé héndilla 6.9 magnitude loi giyé, mani héndilla zasé 0.6 magnitude foijjonto héndilla Venezuela híbattún hom giyé. Ar zibá niki Japanor mazé busal giyé, hé busal híbar mazé asé héndilla asmanottú asé fattór ókkol foredde héndilla dahá zar, ar riport mutabek zasé héndilla asmanottú asé fattór ókkol foijjé héndilla asé zana giyé. Ar zibá niki Japanor mazé busal giyé, ibár mazé asé héndilla pablik zasé becá bicí luksán no, ar zasé héndilla Venezuela híbar dhilla luksán no de híyan zasé riport mutabek zana giyé. Híyar bador hóbor óilde, zibá niki Israelor Prime Minister Netanyahu asé, híbar torfóttu goto hailla hoiyé de, ziín niki Israelor fóuj ókkol Lebanonor zaga ba zaga asé, iín zasé Lebanonor torfóttu zasé no niyolibo buli híbar torfóttu hoiyé. Aró zasé híbar torfóttu hoiyé de, zodi ki añáráttu Israelor basa foredde ói tákile, ziín niki héndilla Lebanonor mazé átiyar dóijje de am guruf ókkol asé, zendilla Hizbullah guruf dhilla, oinno oinno guruf ókkol asé, iínottú zodi Israelor basa foredde ói tákile, ziín niki Israelor fóuj ókkol Lebanonor mazé asé, iínottú zasé Lebanonor mazé táa foribó buli Israelor Netanyahur torfóttu hoiyé. Kintu híyanor juwabor mazé zibá niki héndilla Iranor IRGC-r commander Ismail Khani asé, híbar torfóttu hoiyé de, ziín niki héndilla Israelor fóuj ókkol Lebanonor héndilla zaga ba zaga asé, iínottú zasé niyoli zaa foribó. Zodi ki héndilla Israelor fóuj íin no niyolodde ói tákile, Iranor torfóttu zasé hítarare forcefully zasé héndilla mariyóre zasé niyalai félaibo buli hoiyé. Ar ítara zasé héndilla cúm diyóre zasé héndilla Lebanonor torfóttu zasé niyalai dibo buli zasé Ismail Khanir torfóttu hoiyé. Aró zasé Ismail Khanir torfóttu hoódde, zibá niki añára goto háftar mazé US odde Iranor dormiyanor mazé cántir babote deal goijjé. E cántir babote deal híbar mazé zasé hotá yián zasé goilla accíl, ziín niki héndilla Israelor fous ókkol zasé ziín Lebanonor mazé asé, iínottú zasé fursot bábe niyoli za foribó buli hoiyóre zasé héndilla deal híbar mazé hotá yián accíl buli hoiyóre híbar torfóttu hoiyé. Kintu hotá yián táile zibá niki héndilla Israelor Netanyahu asé, híba zasé demand yiánore zasé mani noloi, hín zasé hámaka Lebanonor mazé zasé Israelor fous táa foribó buli hoór. Arek saidottú zibá niki héndilla Italyr Prime Minister Meloni asé, híbar torfóttu hoiyé dé héndilla Italy odde ar France zasé duní dece mili zuli ziín niki Israelor zulum háiyore Lebanonor mazé pablik ókkol asé, iínore zasé héndilla zoruri lage héndilla modot ókkol gorí zaibo buli zasé Italyr Prime Minister zibá niki Meloni asé, híbar torfóttu hoiyé. Yar bador hóbor óilde, Bormar military ziín niki héndilla Bormar mazé bagi ókkol asé, iínor dormiyanor mazé beca beci lorai ókkol soler. Ziyán niki héndilla Cokto odde héndilla Copio cóor asé, e diyan cóoror mazé héndilla bagi odde militaryr dormiyanor mazé beca beci lorai ókkol soler de híyanolla buli ziín niki pablik ókkol asé, iínottú zasé héndilla mora odde ar gári wá zasé dinottú dine bari zargói. Ar Bormar military zasé héndilla 500 pon ola odde ar 300 pon ola zasé bom ókkol zasé héndilla biman loi ai ai félai di zargói de híyanolla buli. Ar bagi ókkole ore maile ziín niki pablik ókkol górbari asé, pablik ókkol górbari ókkol luksan ódde híyan bade héndilla pablik ókkol héndilla zohóm far ar mora ókkol baredde híyan dehá zar. Héndilla Bormar military héndilla bom loiyóre hámela gorónor zoriya zasé héndilla Cokto odde ar Copio cóoror mazé zasé sair zon foijjonto zasé pablik zasé zohóm faiyé. Ar 10 zon foijjonto zasé héndilla pablik zasé mori giyói de híyan report mutabek zana giyé. Ar ziín niki héndilla sair zon manúic zohóm faiyé híinor bútottún ziín niki héndilla emergency héndilla dhaktorhánar mazé górai de asé, hér bútottú zasé ar uggúa manúic zasé mori giyói de híyano zana giyé. Hé manúic íba zasé ziyán niki Coktor mazé, héndilla Cokto cóoror ore zasé Yoma buli hoiyóre uggúa asé, híyanottú zasé manúic íba híyanor mazé táke. Ar manúic íbar boc óilde 65 bosór, ar manúic íbar nam óilde La Aucó de híyano zana giyé. Yar bade aró zasé ziyán niki Arkan State ziyán niki Tendon cóor asé, Tendon cóoror mazé héndilla Bormar military beca beci hámela gorónor zoriya ziín niki Tendon cóoror mazé héndilla gura gara fuain ókkol asé, iín zasé beca beci moredde dehá zar. Ar Tendon cóoror mazé héndilla Bormar military zasé hámela goijjé híbar mazé héndilla zibá niki héndilla mar kulottú zasé dui zon foijjonto fuain mori giyói. Ar uggúa hámela beçi zasé fursot bábe mori giyói. Ar uggúa 11 bosóijja fua zasé mori giyói de híyan zasé report mutabek zana giyé. Yar bade aró zasé ziyán niki Mogwai Dhengor Myanmar asé, Myanmaror mazé héndilla bagi odde military dormiyanor mazé aijja cúkkurbar din beinna zasé uggúa zobordos lorai soiller. Hé lorai híbar mazé ziín niki héndilla Bormar military asé, Bormar military hé saidottú zasé 10 zon foijjonto zasé military mori giyói de híyan zasé report mutabek zana giyé. Aró zasé United Nationor Human Rightsor report mutabek héndilla Bormar mazé, Bormar military odde ar bagi dormiyanor mazé zibá niki lorai soiller. Hé lorai híbar mazé ziín niki héndilla Bormar mazé am pablik ókkol asé híin zasé 502 zon foijjonto zasé mori giyói de híyan report mutabek zana giyé. Aró zasé hítarar report mutabek ziín niki héndilla 502 zon mori giyói, hér bútottú zasé héndilla 224 zon foijjonto maiyafuain de híyano zana giyé. Ar zasé 153 zon foijjonto zasé gura fuain mori giyói de híyan zasé United Nation Human Rightsor report mutabek zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddur, onora buzi faijjó buli acá gorí. Video sai de híyanolla buli onorare ar aijja channelor torfóttu beca beci cúkuriya. Video ware share goijjó zate ar bái sai fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.